Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, yu'ti, panèka aparèng Allah, ad-dunya, dâ' ka dhunnya, ala niyatil akhirati, è ngatasè niyat akhèrat. Wa aba, bân ta' endâ' Allah, ay yu'tiya, dâ' kodhu aparèng Allah, al-akhirata, dâ' ka akhèrat, ala niyatid dunya, è ngatasè niyat dhunnya. Orèng mon ako-lako terro dhunnya kèng kaangghuy kamaslahatan akhèrat èberri'. Tapè mon orèng terro kamaslahatan akhèrat kalabân niyat dhunnya, dâ' remma. Alako bhâghus kalakowan akhèrat, kalakowan sowarghâ kèng untuk kamaslahatan dhunnya. Nèka lo' kèra èberri' akhèrat. Yakni ta' ikhlas karna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, yagharu, panèka cemburu pasèra Allah, lil muslimi, è kaandi' orèng muslim. Falyaghir, maka beccè' cemburuwa pasèra orèng muslim, dâ' ka anggotana dhibi'. Manabi alako orèng muslim ka'dinto mon èlapasalaè, Allah ta' ridho. Iyâ, padâ rèng muslim ka'dinto kodhu cemburu dâ' ka abâ' mon abâ' nèka alako ma'siyat. Nèka cemburu ka'dinto maksodda manabi parkara sè nyebâbbhâghi marosak dâ' ka orèng sè èkasennengngè otabâ dâ' ka abâ'. Dhâddhi, kodhu aromasa ta' terro alakowa ma'siyat bân samacemma. Nèka sè èmaksod cemburu. Manabi cemburu Allah, malessaghi. Manabi orèng Islam, lasana. Innallaha ta'ala, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, yagharu, panèka cemburu pasèra Allah, wa innal mu'mina, bân saongghuna pasèra orèng mukmin, yagharu, panèka cemburu pasèra èngghi mukmin. Wa ghiratullahi, bân dhinèng kacemburuna Allah, dâ' remma bentuk kacemburuna Allah, ayya'tiyal mu'min, panèka kodhu alako pasèra orèng mukmin ma dâ' bhârâng harramallahu alaihi, sè ngarommaghi pasèra Allah alaihi ngatasè ma. Maka dâri ka'dinto, parkara sè èkaharomè ka'dinto bentuk kacemburuna Allah. Jhâ' kalako. Ta' tarèma Allah manabi orèng mukmin nèka alako ma'siyat. Innallaha, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, yaqbalu shadaqata, panèka narèma Allah dâ' ka shadaqah. Wa ya'khudhuha, bân amondhut pasèra ajunan Allah, ha dâ' ka shadaqah, biyaminihi, kalabân yamin Allah. Lafal yamin tolès bi' sampèyan kinayatun. Lafal kinayah ma'nana bânnè tangan kanan. Tapè nèka maksodda cè' ètarèmana bi' Allah. Orèng mon narèma kalabân tangan kanan, maksod kinayatun an husnil qabul. Kinayah bahwa bhâghus Allah panarèmana, yakni senneng. Fayurabbiyaha li ahadikum kama yurabbi ahadukum muhraha. Muhrahu. Fayurabbiyaha. Maka akel-nèkel pasèra Allah. Ha dâ' ka ka'dissa shadaqah li ahadikum, è ngatasè, è kaandi' sala sèttonga dhibi' kabbhi, yakni ghânjhârânna. Kama yurabbi, akadhiyâ ollèna arabât. Ahadukum, sapa sala sèttong dhibi' kabbhi, muhrahu, dâ' ka budhu'ung jhârânna èngghi ahadikum. Orèng arabât budhu'ung jhârân ma'lè rajâ. Maka yurabbi ka'dinto langsung ma'na yudha'ifu. Karna manabi ma'naè arabât, yurabbi sa'adâ'ân ka'dinto èpahami, iyâ kèng èobuwâghi lo' kèra budhu', dâ' nèka maksod. Nèka anèka. Hatta innal luqmata, sampè' saongghuna ponapa saompa'an shadaqah, la tasiru mithla Uhudin, panèka yaktèna dhâddhi ponapa luqmah, mithla Uhudin, dâ' ghânjhârân saompamana ghunong Uhud. È dâlem rajâna. Padahal nang saompa'an bisa rajâ. Haditsun sahihun rawahu Tirmidzi. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, yaqbalu, panèka narèma Allah, taubatal abdi, dâ' ka taubaddhâ kabulâ. Ma lam yugharghir, salaghi ta' gharghara pasèra èngghi al-abdu. Gharghara ka'dinto nalèkana erroh dâpa' dâ' ka tenggorokan, dâpa' dâ' ka gherrungan. Mon la dâpa' akadhi ka'dinto makè kasta, lo bisa. Lo ta' ètarèma. Makè la atobhât ta' ètarèma. Na'udzubillah, mandhâr ta' kasèdhâ kecuali atobhât sakabbhiyânna kasala. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, yaqulu, panèka adhâbu pasèra Allah, yakni yaumal qiyamah. Li ahwani ahlin nari adzaban. Èkaandi' palèng ènthèngnga penduduk naraka adzaban dâri ara-ara sèksana. Yakni penduduk naraka sapaan sèksana sè palèng ringan, nèka èdhâbuwâghi bi' Allah dâ' ka ka'dinto. Dhâbu nèka èkoca'aghi, èdhâbuwâghi Allah sareng dâ' ka orèng ka'dinto. Napa dhâbuna Allah dâ' ka orèng ka'dinto? "Lau anna laka ma fil ardi min syai'in kunta taftadi bih." Atanya, ya. "Lau anna laka," lamon saongghuna laka panèka èkaandi' bâ'na, ma apa bhârâng fil ardi sè bâdâ neng è bhumè, min syai'in dâri sèttong-sèttong, kunta sè bâdâ pasèra sampèyan, ataftadi bihi. Nèka bâdâ hamzah sè èbuwâng. Taftadi bihi, napa bhâkal anebbhus pasèra sampèyan bihi kalabân ka syai'? Andaikan sampèyan andi' rang-bhârâng neng è dhunnya kabbhi rang-bhârângnga sampèyan, otabâ napa sampèyan ghellem nebbhusa kaangghuy kalowar dâri adzaban sè palèng ringan dâri naraka ka'dinto? Qala na'am, adhâbu pasèra orèng ghellâ', ahwani ahlin nar nèka, èngghi Allah. Qala, adhâbu Allah, "Faqad sa'altuka," maka ongghu-ongghu ampon mènta sèngko' ka dâ' ka bâ'ân, ma dâ' ka bhârâng, huwa dhinèng emma ahwanu panèka lebbi ènthèng min hadza ètèmbhâng jârèya. Wa anta bân halè dhinèng bâ'na fi sulbi Adam, panèka bâdâ neng tolang ghârdhungnga Nabbhi Adam. Ya, nèka berupa mani atau sebelum mani. Alla tusyrika, nyatana kodhu ta' amusyrikaghi sapa bâ'na bi kalabân sèngko' syai'an dâ' sèttong-sèttong, fa abaita maka ta' ghellem sapa bâ'na illa syirka, angèng dâ' ka kamusyrikan. Ka'dinto bâdâ duwâ' kamongkènan pemahaman. Pemahaman sè partama, èngghi ka'dinto orèng sè èkamaksod è ka'anto sè palèng ringan adzâbbhâ dâri sakabbhiyânna orèng musyrik. Sè palèng ringan adzâbbhâ, èngghi ka'dinto pemaham. Sè palèng ringan dâri orèng sè èadzâb dâri orèng musyrik, pasèra nèka sè èdhâbui. Ternyata ghi' ta' endâ' musyrik. La'allahu, menurut qaulus sahih, ka'dinto Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Astagfirullah. Sayyiduna Abu Thalib. Sayyiduna atau Abu Thalib. Paman Rasulullah, menurut qaulul sahih, ka'dinto kan palèng ringan adzâbbhâ neng è dalam hadis, "Fi dahdahin minan nar." Cuman bâtenna nyèddhing naraka, cuman sampè' ngalkal dâ' ko'. Padahal bâkon musyrik. Dhâddhi, kongang ka'dinto Abu Thalib sè èkamaksod manabi noro' pendapat as-sahih. Wallahu a'lam. Nah, ulama jhân lambâ' bâdâ sè adhâbuwâghi Abu Thalib itu salamet.